the earthquake. We're on top of the MahanaKhon.ไม่เป็นไรเขาไม่ให้หลบข้างในนะหนูไม่เดี๋ยวหมายถึงไม่ให้ลูกค้าเข้าไปข้างในค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าไปข้างในไปเข้ารูเข้าไปข้างในหน่อยไม่ให้เข้าไปข้างในค่ะไม่ให้เข้าไปข้างในค่ะแผ่นดินไหวไม่ให้เข้าไปข้างในนะคะเดี๋ยวออกข้างนอกนะคะพี่ออกมาข้างนอกค่ะออกมาข้างนอกค่ะออกมาข้างนอกค่ะมันลงไม่ได้ค่ะแล้วตอนนี้มันลงไม่ได้ค่ะพี่แต่ว่าเราดูกันตรงนี้หน่อยพี่กระดูกว่านั่นไม่หนูจะให้เขามาหลบให้ออกมาค่ะออกมาค่ะให้ลงให้ลงใช่ไหม I think it's okay ไม่เป็นไร I think it's okay yeah yeah we're okay we're okay where are you from Russia. we're from California so this is like I don't know was that wind or an earthquake Sorry, I don't speak. That was an earthquake. An earthquake? Yes. How do you know? It could have been wind. No, it was an earthquake. There was no wind. Wow. What a place to be on an earthquake. It's okay. Inside, please. Yeah, we're okay. Please move inside, Okay. ที่ก่อน All right. Be careful, be careful. Okay. Okay, mate? Wow. That was the last surprise, right? Yeah. I got it, buddy. I got it. Where are the kids? Okay. We're gonna be okay. We're gonna be okay. Everything's okay.